Kua riro mā te Poari o ngā Roto o Te Arawa ngā mahi whakahaere i tōna tari e pīkau, whai muri iho i te wehenga atu o te tāhuhu rangapū o te tari, arā o Gareth Jones. Hei tā te heamana o te Poari a Tā Toby Curtis, kua arotakehia te mahi a te tari, ā, kei reira ētahi āhuatanga e tika ana kia mānukanukatia e rātou. I raro i te mana whakahaere o Jones, 14% te pikinga ake o te uara o ngā rawa o te tarahiti, arā ki te 33 ira kati whitu miriona tāra, i te tau pūtea i mutu rā i te 30 o Pipiri i tērā tau. Kia ahatia, kei reira tonu ngā māharahara. Nā, kei waho i te tari o te tarahiti a Roihana Nuri, nō reira, me whakawhiti atu tātou ki Rotorua. I whakatūria te Uepū o Ngā Moana o Te Arawa i te tau 2006 hei mana whakahaere mō te tākere o ngā moana 14 o Te Arawa. I te marama o Oketopa o tērā tau puta whānui ai te pānui ka hangaia e te Uepū i tētehi whare hou he ono miriona tāra tōna wāriu. Ā, e ai ki te hunga i kōrero mai ki au, i konei tīmata ai ngā raruraru me ngā taukumekume. Ka whakakorea te mahere hanga whare hou, ā, kāre roa ka tohua ko te heamana tuarua a Lana Ngāwhika hei ārahi i tētehi ohu tirotiro i ngā mahi o te tumu whakarae a Gareth Jones. Ā, koinei te rā nei nā kōrero kei runga i te pae tukutuku. Hei tā tētehi o roto tonu i te uepū ka noho tārewa hoki ko ngā tūranga mahi ki reira. Heoi hei tā Toby Curtis, te heamana o te uepu ki a Te Karere i roto i tēnei pānui, He whakataunga uaua tēnei mō te uepū, heoi anō e māia tonu ana te poari, koinei te huarahi tika mō te uepū tonu, me ana rawa, ka mutu, mō ana uri hoki. E Scotty, nui tonu nā take ka puta hei ngā rangi nei, heoi kotahi taku pātai e toe ana, kua tae pea tātou ki te wā e hoki ai te mana moana ki tēnā hapu, ki tēnā hapu. Kāre kore ka nui ngā pātai, o tēnā uri o Te Arawa, o tēnā uri o Te Arawa. Scotty. Tēnā koe e Roihana, e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama.